Kali Ambo Dalle. Okkoi tengngae na musu'e mappasilolongengngi sibawa gurutta Kahar Muzakkar. Iyaro gurutta Kahar sebbo wajajunna, tapi degaga pelluru kennai. Itu si gurutta Kali Ambo Dalle, desi sega sebbo-sebbo. Mappasilolongi panrita duae, makkeda aga tabaca naseng idi. Ambo Dalle na, dega marigaga je tu. Makkeda gurutta Ambo Dalle, iya naseng tuli sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Itu ko pesantrengnge, Pak, tania paddissengnge nomoro siddi, barakka'e. Namo mega paddissengenna te ko de' nabbarakka, napakemi makkasolang. Itu, napakemi jasipakengngi tauwe, napakemi patanre-tanre tauwe, napakemi paterri-terri tauwe, magi matanre paddissengenna tapi de' nabbarakka. Tapi namo ciddimi ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, weddingngi pake salama lino akhirat, insyaallah. Iya. Jadi ko melo nang gurutta, engkani munri makkaming. Apalagi ko ki pesantrengnge, Pak, de' naisuro gurutta melo doangki, melo doangki, apa ina pura passempajang, melo doangi gurutta. Na iya ko melo doangi panritae, napatujui maneng ero sininna engke hadir ri dalam masigi wettu. Coba bayangkan. Sama dengan Pak Imam. Jadi de' tu namarigaga suro te melo doangki, te lo doang ka kasi gurutta e. Biasa torong ka anak-anak, tomatoa bawa e, tajappianga gurutta kasi anakku kasi tennapodo melo mainge. Karo? Jappini. Keturun kada ketua ya ustaz si laki kutu si cia mainge. Ka mana engka nasa iye tania tu siana na betta wae lakiku betta. Akka betta magi nasa wae capa aja boto. Maculi makkunre kamani nasa jama-jama salena jama, Pak. Laku seppungi du cilina. Ini sini teman-teman bikin kayak jadi. Artinya apa? Doa itu memang luar biasa nilainya. Nah, kita ini harus muslim. Ad-du'a silahul mu'minin. Yaitu paddoangengngi senjata te di tumateppe. Tentu pada ripahang makkada, namo meni pekko tanrena jabatanna siddi rupa tau, engka mopa yase'na. Mo pekko egana waramparanna siddi ata, engka mopa yase'na. Itulah sebabnya kita ini perlu riasengnge millau doang. Engka pemahaman makkukkuewe, makkedai, agapi nayaseng yala millau doang ko to pura massempajang. Nadoang manenni ise'na sempajangnge. Makkedaka, de' toji tu nengka namangingngi Puang Allah Ta'ala yonreng millau. De' napada tau linoe sesa. Iyako tollo millau sumbangeng, wedding makanja mopa ko pertamai, aga itu ndi? Kele sumbangeng? Oh iya. Monri ko tollisu makkedani, sumbangeng si. Tapi iya Puang Allah Ta'ala, de' namangingngi narekko engka ata naturi millau ko Puang Allah Ta'ala. Mo silalota pura massempajang tappa langsungki millau doang, tidak ada masalah. Engka toro maderri makkeda, magi na to millau doang ri Puangnge nanisseng mua melo yakkattai. Iya. Makkeda tosi ka iya, iya pale ko nisseng mui yakkattai Puang Allah Ta'ala, aja na pale to timpu. Itajangi bawang mani ro nanre tappetta-petta tama sumpangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala nissessa makkeda ko akkatana takku ini kia, iyaro yasengnge millau doang Puang Allah Ta'ala suroki millau doang. Alena pawilenna korangnge, "Ud'uni astajib lakum." Illauki naseng Puang Allah Ta'ala, berdoalah. saya akan mengabulkannya. Puang Allah Ta'ala suruhki melo doang. Bahkan ada di ayat lain, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah." Ya. Berdoalah, kata Allah, dengan berendah diri. Maraja appakatuna ale. Terus besar harapan. Jadi, tisengngi melo doang sebenarnya perintahna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, iyaro yasengnge melo doang, sini teman-teman lebih kengke. Jadi, kita ini berdoa karena merasa banyak kekurangan. Merasa bahwa saya ini hamba, punya keterbatasan. Engka mungkin pangeloretta, de' tu na iya manenna pangelorengnge kajajiang. Aga bettuangenniro? Napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Tania tu iko punna elo. Silakan berniat, silakan berhajat. Tapi yang menentukan segalanya adalah Allah." Na perlu tu melo doangngi. Tete gare di paggalungnge. Kira-kira engka biasa pura mattaneng genne siminggu loni tangnga-tangnga asena, nulle engka to nareke-reke lai kairo. Kada, "Oh, iya biasa ko makko iya, 50 karung." Sekalinna de' nameta, nanre balawo, tidak mencukupi, bahkan sepenuh tidak bisa. Tuh, pada bali bolaku, nasesso dia ngasso endi tu mappasangki, ka kenro galutta nasako panrengnge. Ero panrengnge ri jana ampurita. Ganna isi minggu, kasi aga moi sa'na tu, nasare aja takkada. Cabana de' to curu, de' gaya lah. Pekko yasa kai, to malopi nappa to curu, nappa isangki. Namero nasa de' to isa makkada asi kumoga ro sangki, Pak. Penno nasa wae lempai. Nale lewe panrengngi bawa sini tu to bikin kete de. Maka ini tu siddi agguruang maraja makkada, itu di tulinoe, to mappakkailo mi bawang. Ha, kita hanya berhajat, kita hanya menghitung, tapi segalanya menentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makko tu di pabbalu'e, ye nangka pabbalu tu lalena mi mappatarala, mareppa ku tu. Tengkalingi. Ye nangka pabbalu nalena mi mappatarala, masessaki. Iye, apa iya nallisu nallo bolana narekeni dina sella cabana 10 piso tarala. Tuli makkoro? Lima mi tarala seccabanna 10. Issena 10 seccabanna mana 15. Apa alena mi lu mappatarala mabbalu, gangkanna pusiki. Tapi ko ciaki pusing, puraki mabbalu, ibila-bilang idie, makkeda mani bawang, "Alhamdulillah, iye mettomi dalle kossoewe." De namungkin dalle ta nala tauwe, de to namungkin dalle na tauwe yala. Tenna pappineddingngi, paggalung makkotoro. Ketika kita berada posisi seperti ini, segera kembalikan kepada Allah. Ina tu pentingna, lisu ka pemeng. Tummilo doang ri Puang Allah Ta'ala. De naisseng makkeda aga elona Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi kita ini punya keterbatasan yang banyak, ya. Mappakeloi bawang sini tu kita, tapi tette'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala punna pangailorang. Selanjutnya, iyaro ko tummilo doang ri Puang Allah Ta'ala, nampi tummilo doang ri Puang Allah Ta'ala, sebab iyaro ita ko tummilo doangki, kita tidak pernah merasa sendiri. Iyako tuli tummilo doang, tuli seddi makkeda, "De, sibaka Puang Allah Ta'ala." Itu kan ko tuli tummilo doang. Itu malah engka paddoang nappagguru-gurutta kali-kali ambo dalle. Makkeda bacai paddoangengnge, insya Allah Anda tidak merasa sendiri. Kinru-kinruki lao kamponna tauwe, tuli insya Allah sibawaki Puang Allah Ta'ala. Nah, katu paddoangenna ko ri lalenna surah Al-Anbiya ayat 89, kalau saya tidak salah. Ya, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." E Puang, aja kasi mita ka ale-ale, idi nawakkele kaminang makanja. Nah, jadi bahasana anak darae cocok nabaca iye, anak darae. Tu, ko meloni mallakkai, cocok. Aja kasi mita ka ale-ale, Puang. Ale-ale matturi matinro. Ale-ale manre. To? Iye, janda cocok mato nabaca, iye, ko melo mopi. Iye, ko engka janda melo mopi, ya. De nangeri gaga nabaca to, iye. Iye, kallolo, cocok. Nah, insya Allah. Saya alhamdulillah setiap sujud terakhir saya baca itu. Tapi dengan niat yang berbeda. Nah, itu siriya niatku tu ribaca Rabbi la tazarni, Puang aja kasi mita ka ale-ale lo kamponna tauwe. Iye, mabbere dakwah sibawangnga Puang. Sampai di Malili, sampai di Papua. Iya, sibawangnga Puang. Sehingga tuli matedde sedding ero, tettu jokka. Paturi makkedaki, insya Allah sibawaki Puang Allah Ta'ala. Itu, naiko turi sedding le sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Insya Allah. Iyaro gurutta Kaliambo Dalle. Okkoi tengngana musu'e mappasilolongengngi sibawa gurutta Kahar Muzakkar. Iyaro gurutta Kahar sebbo wajajunna, tapi degaga pelluru kennai. Itu si gurutta Kaliambo Dalle, de siseng ga sebbo-sebbo. Mappasilolongi panrita duae, makkeda aga tabaca naseng idi. Ambo Dalle na, dega marigaga je ti. Makkeda gurutta Ambo Dalle, iya naseng tuli sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Makkeda te gurutta Ambo Dalle, idi tu naseng sebbo wajajina deki marigaga tu. Aga tu sinasa tabaca. Makkeda gurutta Kahar, iyapo iya naseng de wassarang Puang Allah Ta'ala. Jadi pada-pada moi. Ciddi makkeda sibawa ka Puang Allah Ta'ala, ciddi makkeda de wassarangngi Puang Allah Ta'ala. Makkoni riasengngi panrita. Saking yakinnya itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, ini tu kanyana kutu milo do sini teman-teman lebih kengki hati deh. Ina tu yampengngi agamata, napagguruki, meloki lari tama WC we, suruki melo doang. Nasaba di situ banyak setan. Yaitu yampengngi, Pak, tidak sedikit korban orang yang jatuh di WC. Tidak sedikit. Biasa buang mite majana sedih, matteru mate. Iya, makanya pakanjaki peringatan tama WC we. Kalau perlu tulis doa masuk WC. Itu aja nappura mapalai nenena di napalai. Tuh. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Meloki lagi tama masigi, engka paddoangenna. Allahumma ftah li abwaba bi rahmatik. Meloki manre, suruki melo doang. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Komi sedding engka mapala. Ya kongka mitau manre bembe, anreni baja. Tabaca iyaro? Aja tamitau, pappagurunna gurutta kali pabbaca iye. Kade kongka mitau manre bembe, baca itu doa makan. Allahumma barik lana. Terus itambaiwi, engka tambana. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Tapi aja namega tanre. Alena messang coccola, Pak. Oporo-oporo ita. Ini saya ingatkan ini. Ina moto aga kuliwai, ya, mau baca paddoangnge aga ku. Itu, tapi insya Allah saya yakin dengan berdoa itu kita yakin, insya Allah. Iya. Nah, masih banyak. Melo isalai bolai, suruki melo doa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka uwita ri televisi, itu beberapa tahun yang lalu, engka seddi tomatoa iwawancarai okko acara Kiki Endi. Iyaro tomatoa ero mappasawai, buangngi pasawae. Satu-satunya penumpang selamat. Iya mana naseddingi makkeda buangngi pasawae, bosi mani. Marica maneng mani lalena, kada, "Wih, buangngi pasawae." Kan ita wita terre-terre. Iye, mate. Alena salama'i. Pada akhirnya dipanggil di acara Kiki Endi. Di situ kan dipanggil orang-orang yang hebat, ada kelebihan dan sebagainya. Itanaiwi makkeda, aga tabaca naseng taamalkan sampai bapak ini bisa selamat dari musibah luar biasa. Aga jawabanna ro tomatoae, "Saya tidak keluar dari rumah sebelum saya baca Ayatul Kursi. De wenre naseng otoe, de wenre pesawae, ko de napura baca Ayatul Kursi." Nah, iya tosi pappasenna gurutta Syekh Ali Jabir, ko puraki massempajang, namo pekko seketta, aja lalo tasalai onrotta, ko de tapura tabaca Ayatul Kursi, tungke-tungke sempajang. Mawatami tu ko de tapalai. Awa lampe-lampe. Engka ma makkeda bami ayat kursi. Tenna iyaro. Itu makanya menjadi amalan, alhamdulillah. Iti ampe ko massempajakki, pura massempajang mangaribi, terutama mangaribi sibawa subuh. Ada wirid sekalian, iya. Nah, itu termasuk Ayatul Kursi di situ. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam, Suratul Fatihah, terus Ayatul Kursi. Siapa yang selalu membaca ayat kursi, ya, setiap selesai sholat lima waktu, maka tidak ada antaranya hamba itu dengan surga kecuali kematian. Penting nih baca. Maka lewat baca apa, doa selamat. Iya. Jadi usahakan nih, itu yang pengen ya ko ibaca Ayatul Kursi pura massempajang mangaribi arega subuh, itu suara dijaharkan, diladde-laddei supaya weddingngi napala ero bere jamaah monri. Makkuero tujuanna. Ya, di pondok pesantren yang kami bina di Massepe, alhamdulillah, ko iyaro pembina tahfiz e, naladde iyaro, alhamdulillah, siulami berjalan, napala manenni iyaro nana ero, baca-bacana ko puraki massempajang mangaribi. Iya, napa semua, termasuk Ayatul Kursi sini teman-teman lebih. Nasaba mega tau matarangi paringkalingana, na iya ko mabbacai. Nah, insya Allah. Jadi, aja tamangingngi melo doang, tapamega melo doangnge. Ya. Tentu sini teman-teman lebih kengkaya, magi na to melo doang nisseng Puang Allah Taala. Iyaro Puang Allah Taala dega de nissengi. Melo mite Puang Allah Taala makkeda iya takui mattonga-tonga mogi millau yarega de. Melo nisseng Puang Allah Taala. Itu makanya iya ko to millau doang, menurut etikana engka nasampaikan gurutta Imamul Ghazali, makkeda ko to millau doang, yakkai limae. Mattonga-tongangi to ateku mallau doangngi nakka limanna. Ita gare paminta-minta ko pasae, engka paminta-minta de nakka limanna. Kede dita Puang, dita. Gaga tu, makko manengi dita Puang, uanta. Kan begitu. Nangkat tangannya. Apa maksudnya mengangkat tangan ini? Ini besar harapannya untuk diberi. Makanya di lalenna kitta Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala, de nabalas i paddoanna atanna, iyangke millo doang nakka limanna. Ini penting. Ya, mega tu itang kamu nakka limanna tapi nattumpakasi. Korwita to. Ya. Makin ada ni yakka mau kena cinampa mi de to je na metta. Katoro lenna bang mi angka amin. Amin. Padu-padu pawita. Iya. Tapi insya Allah mengangkat tangan itu dalam kitab kumpulan hadis kursi, justru Rasulullah itu mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Dia, Rasulullah itu mengangkat kedua tangannya ketika berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, arengkasi petunjuk, demi runissengi narempekka. Kan begitu. Jadi, nabi-nabinna lagi Puang Allah Ta'ala, itu hampir semua ada doanya tersendiri. Dan itu diabadikan dalam Al-Quran, Pak. Contoh nawariki, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim wettunna melo dempara tama apie, ya? Aga nabaca? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukuni Puang Allah Ta'ala. Iya, iyaro nabaca ro Nabi Ibrahim wettunna lo dempara tama api, "Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim." Nah, nappa guru te gurutta makkeda, "Iyana tu ibaca yakko billa'i." To? Tania ro makkeda. Wai, mammusu je tau ko billa na mega tau. Engka to lepa iwita limanna aga, nappa pakkui. Aku ningare ke Pak Guru anggota iye. Iya ko billai sebelumna buttu, ibacani ro, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Engka seddi panrita jokka ri tengngana lapangangnge, dan banyak orang yang menyaksikan. Ada seorang ulama. Ulama ini berjalan di tengah lapangan, terus perpai. Pas yase'na ulunna ero panritae. Pas yase'na ulunna, tapi tidak tembus. Purana ero kejadiangnge makkapulungngi tauwe makkutana, "Gurutta, aga tabaca? Magi nase engka nangnge billa yase'na ulunna tapi de' naterru?" Aga jawabanna gurutta? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Mui miro bawang muncul hasbunallah wa ni'mal wakil. Aja natatambaiwi, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Tidak tahu? Tak apa lagi kan? Ha. Nabi Yunus alaihi salam ketika dimakan oleh ikan, apa doanya Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Jadi, Nabitta sendiri juga selalu berdoa kepada Allah. Nabitta iye. Manessa makkeda Nabitta to reppe'na Puang Allah Ta'ala, to ripujinna Puang Allah Ta'ala. Ketika ada masalah, Nabi pun berdoa kepada Allah. Iya. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan, "Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah." Ini ulama besar. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda gurutta, cedde' meni je tu bawang itu tanni puppang Indonesia. Makkeda umma'e, "Kenapa itu bisa terjadi?" Makkeda gurutta Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Saking banyaknya maksiat di Indonesia." Itu Indonesia naseng mega maksiat. Jadi cedde' meni tennai giling. Ipoppang. Makkeda si umma'e, "Magi pale de' nipoppang siseng? Magi naseng de' nakajajiang?" Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Masih ada banyak ulama diterima doanya oleh Allah di Indonesia." Itu penting sengi melo doa. Apa nama kuke bawa biang hadir e? Aja to menonton bawa televisi, mite keadaan Indonesia sekarang ini dalam keadaan bahaya. Tidak pernah ki berdoa untuk pemerintah. Itu saya selalu sampaikan jamaah, lo doangi je untuk pemerintah, Puang, tennapodo kasi ero pemerintah melo perhatikangi agamae, melo perhatikangi rakyat e. Aja mu teteppo senna. Paku teppo senna kan masih ka promosi matu to. Ila ro tappo ko Puang Allah Taala, poko, oke Puang Allah Taala mangadu, makkeda, Puang, tennapodo kasi ero mancaji presiden, iyaro pada yakkatai kasi melo murusu rakyat e, melo perhatikangi agamae. Itu yang kita minta. Bukan me, Pak, idi bawang siddi masigi okko e, temmelo doang ri Puang Allah Taala, lebbi ki 40, luar biasa, ko mina tarima Puang Allah Taala. Apa yoko Puang Allah Taala melo sini to tambah gede, de gaga de nakajadiang. Itu? Mengka-engka tu kasus teruntuk ko televisi makkukkuwe. Ada orang dulunya kalau ada masalah dia urus selesai. Tapi ketika masalahnya sendiri tidak bisa diselesaikan. Magi, Puang Allah Taala melo pitangi. Sambo. Iya, ko engka to masalah biasa, alena mi selesaikan, ina kada aai. Tapi ketika dia punya masalah, Allah sudah memperlihatkan. Selesai. Itu, itu. Iya. Ko melo ni Puang Allah Taala, de gaga mawatang. Ini tiang pengi, perluna to melo doang. Iya, insya Allah. Aja tamangingi melo doang. Berdoa sesama, apa namanya, bersama. Bahkan insya Allah, weddikki millau doang okko tauwe. Maksudnya millau doang, tania lama. Apa? Matona makkeda, telo doang ka to? Ah, begitu. Begisa. Ih, kenro ki wedding millau doang, termasuk ko panritae, telo doang ka gurutta, mamagi-magi kasi na wedding ka berhasil. Insya Allah. Na itu yasengnge panrita, ulama, yasengnge ulama, warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Inatu kelebihanna anak pesantrengnge, Pak, tabe, ya. Inatu kehebatanna ko pesantrengnge. Iyaro ko pesantrengnge, iya ko gurutta mappassempajang liwe' riota di santri. Apa magai? Iya nillau doammu gurutta, insya Allah pasti engka barakka ilolongi di munri. Nah, makanya anak tengku ke massikola pesantren, tapassikola moi, makkeda pekkuni ustaz, de je namelo. Podangngi makkeda eloni mappesantren, nak mo siulemmi. Iya ko cauni lette mukki. Itu, siulemmi. Kede aga bettuanna sio, kede pokokna paboleni niakku, laoni nak massikola pesantren, mo siulemmi. Artinya bahasata iyewe, iya ko pura moi lalo ko pesantrengnge, yakingnga na biasa motu situdang-tudangeng te panritae, yakingnga engka barakka nalolongeng wijatta. Itu ko pesantrengnge, Pak, tania paddissengnge nomoro siddi, barakkae. Namo mega paddissengenna te ko de' nabbarakka, napakemi makkasolang. Itu, napakemi jasipakengngi tauwe, napakemi patanre-tanre tauwe, napakemi paterri-terri tauwe, magi matanre paddissengenna tapi de' nabbarakka. Tapi namo ciddimi ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, weddingngi pake salama lino akhirat, insyaallah. Iya. Jadi ko melo nang gurutta, engka di mudi makkaming. Apalagi ko ki pesantrengnge, Pak, de' naisuro gurutta melo doangki, melo doangki, apa ina pura massempajang, melo doangi gurutta. Na iya ko melo doangi panritae, napatujui maneng ero sininna engka hadir di dalam masigi wettu. Coba bayangkan. Sama dengan Pak Imam. Jadi de' tu namarigaga isuro te melo doangki, te lo doangka kasi gurutta e. Biasa torong ka anak-anak, tomatoa bawae, tajappianga gurutta kasi anakku kasi tanapodo melo mainge. Karo? Jappini. Keturun kada ketua ya ustaz si laki kutu si cia mainge. Kak mana engka nasa iye tania tu siana na betta, lakiku betta. Akka betta maki nasa we capa aja boto. Maculi makkunrai kemana nasa jama-jama salena jama, Pak. Laku seppung itu cilina. Ini sini teman-teman bikin kayak diri. Artinya apa? Doa itu memang luar biasa nilainya. Nah, kita ini muslim, ad-du'a silahul mu'minin, yaitu paddoangengnge senjatata di tu mateppe'e. Ad-du'a mukhul ibadah, yaitu paddoangengnge termasuk otakna pakkasiwiangnge. Itu pentingnya berdoa. Jadi aja tamangingi melo doang. Itu aja na tammeta taccinampe mi sini teman-teman malebbi kengki hadire. Coba. Ya. Nah, seterusnya, siapa lagi yang berhak diminta untuk mendoakan? Ada yang paling dekat. Mintalah didoakan sama orang tua. Tellu tau tu matareng paddoanna. Nomoro siddi, tau engkai mallaleng ri agamana Puangnge. Termasuk tu melo menre Mekah, melo umrah, melo matuntu paddisseng, itu matareng paddoangenna tu makko itu. Ini, aina tu yang pengkong ketelo umrah, tasuroi melo doaki. Saya, telo doangka sappo, ko tolo majjama-jama tu. Melo Mekah, telo doangka sappo, magi-magi menre to Mekah, menre to umrah, wiye. Mekah tu ni tu alena, telo doangka pelo salama, insyaallah. Begitu. Telo doangka sappo, depa je tu malakka, ye, kan. Cocok ero, cocok. Dia namarigaga. Tuh. Ini penting, Pak. Saya tadi makkeda cawa-cawa daripada okko lengnge lo millau ne, cara supaya mallakkai siga macenni massanro. Nah, namo sanro di tu palallakkai. Ko carana? Coba minta kepada Allah bisa lewat orang. Ih, apa alena tu sike si melo Mekah. Insya Allah, telo doangka ko ke tanah Mekah. Iye, insya Allah. Bukan begitu, Bapak yang hadir. Iya. Yang kedua, termasuk to matareng paddoangenna, iyanaritu to matoae mello doangngi wijanna. Degaga pallawangenna tu. Iya. Makanya di to matoae, nello doangengngi wijanna maja, naterima to Puangnge, nello doangengngi madeceng, lebbi pa naterimana Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe saya bukan menggurui. Iye, ko meloki mite wijatta, insya Allah madeceng, aja tamangingi mello doangngi. Iye, mo betta. Iye. Bettuanna aja tamangingi, ekkasiaga tilo doangeng wijatta sampai sekarang. Ko parelli otoki maddarari ri yolona Puang Allah Ta'ala. Otoki massempajang penni, massempajang duha ilo doangeng si. Insya Allah, saya yakin, Pak. Saya yakin. Iya. Jadi, wingerang wettuku massikola iya okko sanawiyah, iya melo ujiang, upodasi to matoa telo doangkan do. Insya Allah tanggal sekian saya ujiang. Alhamdulillah. Menre sika pesantren, melo ka tama pesantren meka ujiang, upodasi do telo doangka, melo ka tu ujiang tanggal sekian. Iya nak, insya Allah. Iya. Sampai-sampai Bapak yang hadir, saya lagi mau ujian skripsi di S1, upodasi to matoa, tanggal sekian do ujian skripsi ka tu, tette sikoa, insya Allah. Ke iya nak, insya Allah. Iya. Makkatte moto tengnga benni melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, terkadang, iya dua moto kasi melo doang untuk wija-wijanna. Sampai dia bilang, "De tu napaja na welo doangki, pituki massilessureng na, de gaga paddoangekku bana tu ridi tu bawa na welo doang maneng." Ah, dicingetta na, abbara lampe rumuruta dan sebagainya. De napaja welo doangki. Alhamdulillah, sini teman-teman bikin kadire. Saya lagi mau ujian S2. Saya sempat menelpon di Makassar. Kebetulan saya di UMI, di uji waktu itu. Ele ini bisa nih jadwalku ke tette siko matu ujianna. Utelepon itu lo bola ya, saudara saya. Minta tolong podangi indo sibawa mbo. Tanggal sekian, jam sekian matu, me ujian nggak. Suruh melo doang ka kali ye, insyaallah. Alhamdulillah. Iye. Lima doktor sibawa profesor tanaiki. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, ada saja kemudahan Allah berikan. Iye, engka bang mate cidi makkeda, "Ustaz si naseng, ustaz si." Kalau ustaz naseng Sidrap, kalau Sidenreng. Ya, atas nama siapa? Atas nama, oh iya, selesai. Selesai ini, Pak. Itu. Sisala metto tu narekko engka melo doangki, yaregi di melo sibawa ko degaga. Sisala. Iya, makanya saya ingatkan ki di tomatoakki engka hadiri, namo pekko caita ko wijatta aja lalo tannia sala, taddo sala. Iya. Ketemu tadi kamu ko macai ko na, anak aga iye? Iya, iya, so. Anakmu tu. Anak aga nasengi. Mana kali ni seng anakna? Makkoro kapang naseng ko macaiki, jadi itu. Yaregi makkeda, anak asu i. Ih, asu ko tu. Ini tidak boleh sebenarnya. Iya. Tabe, saya bukan menggurui, Pak. Waktu saya selesai ceramah di Sentani, engka ibu-ibu makkutana, makkeda, "Ustaz, magi jadi lemi paja betta anakku?" Makkeda, "Ka pekko memang bateta ko macaiki, nasai pokokna ko macaika sembarang upodangi." Adakku, "Iyana tu, delle paja betta ko makkoro carata apa? Iya ko engka to matoa macai lokko anakna tu, macai tu ipuangi lokko anakta, jadi delle paja betta." Saya ingatkan ini. Niga makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Iya tu riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Nabitta makkeda. Jadi situru iya tu riona Puangnge sibawa riona tomatoae. Jadi ko engka tomatoa terima rio miti wijanna gangkanni tulu doang madeceng, makko tu tu matu pole wijatta pole ko Puang Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain, na iya caina Puang Allah Ta'ala taggattungi ri caina duae tomatoa. Iya. Makanya hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Jadi terutama ke wija-wija terringi Puang Allah Ta'ala, ko umpamanya engka betta, aja to mengingke similo doangi, pale ko macaiki, paccio iyaro anakna. Aja makkuaro na. Wih, tena sebati sappa dalle na untuk idi tu na, ya jelas cucu di ko sikolangi. Kan begitu Bapak Ibu yang hadir. Iya. Nah, jadi sebenarnya engka makanja tu isuro melo doangki iyanaritu kedua orang tua kita. Ada sahabat saya datang mengunjungi pondok di Masepe, engka kasi lo bertamu ke pondok e, sekitar 9.30 nengka wenni, dia dari Papua. Saya bilang, "Wah, bagaimana ini Pak Haji? Pesawat ta di sana?" Makkedaro Pak Haji, "Alhamdulillah, Ustaz, gennani dua pesawat ta," naseng. "Gennani dua pesawat ta," naseng. Alhamdulillah. Dia bilang apa? Kuncinya sebenarnya, Ustaz, tidak susah. Siapa yang mau dibahagiakan oleh Allah untuk dunianya, di akhiratnya, bahagiakan orang tua. Satu saja konsepnya. Jadi bawa. Iya naseng ko meloki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, panyameng-nyameng toi tomatoae. Ina tu insya Allah. Iya tulle panyameng-nyamengi tomatoae, napanyameng-nyameng tokki Puang Allah Ta'ala. De tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Iya. Pekkoni pale Ustaz ko mate ni. Ko dicari panyameng-nyamengi. Kalau sudah meninggal, perbanyak mendoakan beliau. Ayo temangingi melo doangengi. Mala urampe makkeda, iya ko engka tau de na memang tuju jama-jamanna. Iya na, iya najama, iya masolang, iya nakka, iya reppa. Aja na mamega takacabbe, aleta na takacabbe, nulle madosaki ko tomatoatta tu. Kan engka to maderri tau makkoro. Ko cia mattuju dalle na turi bali bolana nasappari. Taccedde mi lapangalli nasettane atu gaje bali baluku pakkuaka. Turiero. Tappa engka napodangngi makkeda, loji makkutana-kutana. Jencenni. Kuta. Depa nakkutana sai tania to mabilang dipakkuaki, nasai makkeda memang. Inilah yang kembali justru bikin masalah. Saya baca dalam kitab Mukhtarul Ahadits, termasuk penghalang rezeki seorang anak adalah durhaka kepada kedua orang tua. Jadi nengka tau cami matuju jama-jamanna, aja na tambela masseppa, aringerraki gere. Wedding jaji puraki tapeddiri atinna tomatoae, na de tasempa millau dampeng, nalisu ri pammasena Puang. Ini bahaya. Iya, kalau seandainya terjadi seperti ini, pekko ni pale, Ustaz? Ya, Anda bisa berusaha. Caranya bagaimana? Saya coba mau itu. Artinya apa? Perbanyak mendoakan orang tua. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aja tapaja millau doang, kesiaga tillau doang itu mata lettu makkukue. Iya ko lettu makkukue kalima, pagenna kenneng. Kenri taro, aja taliwu ke de tapura tillau doang tomatoae. Aja taliwu. Insya Allah. Iya, tarasaka tu matu. Itu yang pertama. Usaha yang kedua apa? Iya, ko engka dalle'ta to massidekka, taniakengngi seperdua untuk tomatoae. Umpamanya massidekkaki 10.000. Taniakeng makkeda, "Puang, 5.000 kasi untuk ambo'ku almarhum." Tuli tingerang ero. Iya, asal massidekka ko gi masigi, ko gi pesantren, tingerangi seperdua diniatkan untuk orang tua. Apa iya tu to matewe, Pak? Ka dena nulle millau doang. Jadi natanya mani paddoa pole ko tau tuewe. Niga iyaro anakna? Apa ko tauwe mani rennuang, kega mawattu ningerra topi. Idi wije turi malai sara tomatoatta. Ina tene idi wije malai sara millau doang tomatoae. Degaga napaddoang laruntu tu kasi. Apa kega mawattu ningerrang tau, iyami ko, ina tu yampeng yang hadir, engka yaseng acara pertama, malam kedua, malam ketiga, malam ketujuh, malam, itu sebenarnya usaha untuk selalu mengingat orang tua. Iya, maddeppungenni tauwe, isuruni millau doang tomatoatta, apa kega mawattu naddeppungeng tauwe millau doang tomatoae. Idi perlu simata mingerrangi millau doang. Itu yang pertama. Yang kedua, tale sara tu tasidekkangi. Apa dena nulle kasi massidekke alena, idi mani wija-wija engke nasalai simata massidekkangi. Mau sebut namanya, mau tidak, dalam masalah. Iya. Nah, yang ketiga, apalagi Bapak yang hadir, tabe. Yang kami lakukan adalah apa? Tidak tidur saya sebelum mendoakan, tidak tidur sebelum saya bacakan suratul Fatihah untuk orang tua saya. De uliwu, Pak, mupikko tekku ku pole kampung tauwe kasi. Iya. Kira-kira matu perjalananku, ya, paling cepat saya tiba di kampung ini 11.30. Iya. Tapi de uliwu, mupekko tekko ku lettu bolae, iyo melo seddi makkeda lo na liwu kasi mala na wejenne. Itu sudah menjadi amalan, alhamdulillah. Mudah-mudahan saya bisa istiqomah. Saya sengaja sampaikan supaya bisa juga diamalkan. Aja taliwu ko de tapura majenne. Saya selalu sampaikan ini. Iya, tausahakan, insya Allah itu berkahnya luar biasa. Iya, aja taliwu ko de tapura majenne. Ko purani majenne, tuda-tuda na cinampa yale sara, bacani qul huwallahu ahad, kul katellu, di qul huwallahu ahad katellu. Surah Al-Ikhlas. Niga baca Al-Ikhlas katellu, pada elona ko napatemma i Korangnge ciceng. Padami laona. Dena pada appalanna. Engka masi lisu podang anakna, kedanya mulo mangaji, Nak. Kede esa, kede mini pandita mabbaca, baca bani qul huwallahu katellu. Tidak sama. Ya. Jadi, insya Allah. Purero, baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada tangan, setelah itu, usapkan pada seluruh badan. Ah, ko purani ro, bos kalian, to millau doanna. Tillau doangenni tomatoae, setelah itu bacakan suratul Fatihah, insya Allah. Ini penting. Tacoba-coba ni, yakko engka nasedding makkeda magi jero kasi awe tuli tappagala-gala meni aja ko engka ujama. Laoi maggalung tuli nalai lempe, ko dinalai lempe nalai nanre balawo. Laoi mabbalu bangkerro, ilowoi sompa degana pole lisu, lisu mawale serra mittama. Dega mattuju. Ya, gaji kasi pakkoke aja na to mabela massappa wedding jaji madoraka kiri dua pajajiatta. Nah, ini tu rajinna, makanya saya tabe, idi tomatoa, tuai mopa tomatoatta, aja lalo tamelo tasappa madosa. Iya, apa rajinna tu ko mate ni? Maka rajin tu melo dampa ko mate ni tauwe. Dena nulle melo dampa ko mate tauwe to. Piko carata melo dampa na mate ni. Iyana tu yampeng ilalenna Korangnge, degaga parenta melo dampa, degaga. Tapi dena marigaga to melo dampa padatta rupa tau. Tapi lalenna Korangnge, degaga parenta melo dampeng. Yang ada hanya perintah memaafkan orang. Magi na de'ga parenta millau dampeng na Korangnge. Makkeda ko isuro te millau dampeng, samanna nagampa-gampangi mabbua asalang padanna rupa tau millau dampeng si. Makkuiro, nampa de'ga parenta millau dampeng. Yang kedua, maka wata millau dampengngi, ko de'tu siruntu, millau ni maga. Engka-engka cedde makkuke, saba engka yaseng HP. Ammo engka HP ta, ko de' siga nomorona. Weh, taddampengi ka sappo. Magi kali, makkedaki pura penya, ko televisi. Sampa manya. Itu, ko de'ga nomorona magani. Yaregi tolo sappai, wah, maka watang. Iyana rajinna ko ipeddiri atinna tauwe, Pak. Tabe, lebbi moi ko ki Puang Allah Ta'ala pakkada madosa seandainya daripada madosa ki pada rupa tau, apalagi ko tomatoae. Magai, iyaro siruntui maka watang. Ini tu biasa orang pe ko mattasia ka makkada lisu mari gare maringerrang waktu ta massikola to. Biasa mana muki massikola. Nitoga na biasa manreki jalangkote tellu ciddimi waja. Ah, ina tu mawata sappa pabbalu e, naseng mate ni, Pak. Wai, megapa jalangkote na wanre ya itu. De waja e, kali ko yasa kede. Tattellu wanre sessu, na ciddimi waja. Rekeni dua kali siaga. Sangka to bandang aga, wih. Sukku. Iya manenni, tette'i matu iperadilangka ri yolona Puang Allah Ta'ala. Ena tu batala bos kene. Loni saka pekkoni, melo ka majai sokkoku tapi esa mate ni. Kani gagana, kani to gaga, kani pekkoni palena. Kani assumbang banni ko masigi e, atas nama ero pabbalu sokko e. Di, kani engke kasi pangali sokkona biasa dua war sokkona. Oke. Manyameng muko manessa moi dua, iya ko tellu tau taddoa sesso. Ini bahaya. Makanya aja tacapa iyatu melo madoraka, madosa padatta rupa tau. Maka wata melo dampengi. Tapi coba gare. Iya tosi yakko meloki maddampengi tauwe, namo mateni. Mo mappulo taunni matena, mo de tu sita, to makkeda bawang, waddampengini kasi engkenrenna biasa kasi 1 juta, selesai, saya halalkan. Aman ni. Ini tu kelebihanna maddampengi tauwe. Makanya dalam Al-Quran, makanya Puang Ta'ala, "Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Na iyatu maraja dampengi, maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Tongki mappedeceng padanna rupa tau. Ini penting. Itu. Jadi, ini tu yampeng ko engka tau mate, engka namalai syarat ciddi. Engka tona maderri pattasia makkeda, "Tabe, saya mewakili keluarga si ini, taddampengi kasi." Iya ko pada ini tu makkeda waddampengi ini, insya Allah laleng asalamakeng tu napapole to mateta. Apa deji gaga tau sukku, Pak, mope ko kanja'na tauwe, marommo engka tassalata. Bahkan idi sendiri, maderri anu deceng ne pau, nanti ni manili masalah tauwe, to madosa si. Kan begitu. Ah, jadi ini pentingnya, to melo dampeng, tapi lebih pi hebatna yako meloki maddampengi tauwe. In maggi nasaba inreng dui, inreng atassalang, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Asal makkani waddampengi almarhum, natarima ni Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, aja lalo namagampang iro ipeddiri atinna tauwe. Ah, itu. Seterusnya, jadi, aja temengingi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, yang selanjutnya, magi ni suruki melo doang ko Puang Allah Ta'ala, melo miti Puang Allah Ta'ala makkeda iya atakku e, okko moga iya millau doang. De toga lokko lengnge. Kangka to makkukewi tapa millau doang ko batue. Tu, okko bulu e. Weh, massinya weh mite pak tauwe pak mapperampa kasi maderri menre coppo la bulu itu. Iya. Menre malaporo ko salama mo kali supaya tanah Mekah menre sika pemang. Nauzubillah. Ini penting. Jadi itu yang pengen suruh ki millau, memmi te Puang konro ki millau okko moga iya. Tena to okko batue, tena to okko bulue, tena to okko dan sebagainya. Iya. Tena to okko kiburue. Kan ketu maderri pak ko kiburue. Wah, ini kesalahan besar. Saya minta maaf ini. Dia upak guru ki. Iya ko tolo masyarakat kuburu, bawe anakta, bawe appota to. Tolo masyarakat kuburu tu, bawe anakta, bawe appota. Tapi ko lettu ki okoro, iyaro anak-anak e tanai. Kadena ini nenek, ini neneknya nenek. To mate manengngi na, to pura maneng tu, makkutukki matu na. Begitu caranya. Aja na giling to mate to sinatanai. Engka appomu e, ke. Mita moga, ke kiappu manengi. Iye, turi malasa iye, iye, de panalakka iye. Wih, manakka makkuaro ku tu mate? Dena, tidak boleh. Iya, dena wedding to matewe mi, tau tuwe mello ko to matewe. To matewe mi mattaja paddoang kiriman pahala dari orang yang hidup. Ina perlu ipallempu e. Ina tu makkuke engka saudarata justru nahilangkangi lawe maseng masalah kubur. Ah, ini juga tidak benar. Iya. Dena sanawa di masalah kubur tau e. Bid'ah. Wah, nauzubillah min zalik. Ini ingkarus sunnah. Ih, mana sana sengka hadisna? Itu. "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi, fazuruha," kata Rasulullah. Pura kutuwacceang, magai, nasaba engka nangi makkoro mulilekna. Makkeda Nabitta, "Fazuruha, laono." Jadi, namo makkukkue ko sala carata, itu juga dilarang. Tapi jangan karena ada yang melanggar, Anda berani meniadakan hadisnya Rasulullah. Tidak boleh. Hukum ziarah kubur tetap sunnah. Loki masyarakat kubur, iya ro salai pattuju, ina nampi podakki tu. Kede kutolo masyarakat kubur, tania tu to matewe, tania tu tuwe milori to matewe, tapi to matewe mattaja kasi paddoa pole ko to tuwe. Ini penting. Iya, itu mama anak ta. Itu. Wih, nalapor maneng anak itu di malasa iya. Baji iko mamparang kapang ke. Ya. Jadi mudah-mudahan insya Allah bermanfaat pada kita semua. Mammadaini Pak Peletu ke kie. Intinya aja temengingi melo doang. Jadi, dan ingat, ketika berdoa, betul-betul tadarru dan besar harapan kepada Allah dengan mengangkat tangan, baca salawat dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika Pak Imam berdoa, kita cukup di belakang mengangkat tangan dan mengaminkan doanya Pak Imam, maka insya Allah ya ko mau pekki terima paddoanna Pak Imam, macotoki lolonga barakana paddoanna Pak Imam, insya Allah. Demikian, lo dampengan dari kong kata pasala. Sebentar ini masih ada acara, ya. Sudah Isya, memagi-magi pada kemana waktu tak matu, lo maringkalinga terkait dengan nasihat perkawinan di malam apa sih mungkin istilahnya, Pak, ya. Insya Allah, kaki matu ringa-ringa ya leta. Tadampai kan dari kata pasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.